صراط الذين أنعمت عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bih wa bi'ulumih. Uzur sembahyang yang keempat, al-ikrahu, dipaksa. Bi an yukraha, dengan bahwa dipaksa seseorang, ala ikhrajis salati, atas mengeluarkan sembahyang, an waktiha, daripada waktu sembahyang. Fayu'dharu fi dzalik, maka diuzurkan seseorang itu, sehingga nya kada berdosa mengeluarkan sembahyang dari waktunya. Dan ini kada berbatas waktu, selama orang itu masih ada. Misalnya ikam kada boleh sembahyang sampai asar, kada kau sembahyang juga, johor tak keluar sudah nih. Jadi bila bulik gawe kada juga sampai maghrib isya. Dan ini berlaku semacam di negara komunis Cina. Itu ada di satu negara bagian di Cina itu nang kadang boleh akan kaum muslimin mengerjakan rukun-rukun Islam. Ngaran negara Cina komunis tuh, bila ketahuan di penjara. Jadi kaum muslimin di sana sembunyi-sembunyi melaksanakan sembahyang. Lalu misalnya ada nang ketahuan di penjara, nah di penjara itu kan ada CCTV-nya tuh. Ya wasi orang, misalnya ketahuan orang sembahyang, dibunuh orang. Nah, jadi mereka tuh lawan hati pang lagi dahulu. Nah, bila sudah keluar, kawa menggawi, kawa melaksanakan, alhamdulillah. Jadi berat saudara-saudara kita di luar sana yang hidup minoritas. Nah, hidup itu minoritas. Mereka itu sedikit dibanding agama-agama non-muslim. Kasihan. Amun kita di Indonesia ini alhamdulillah Islam mayoritas. Kita mudah melaksanakan keyakinan kita, mengamalkan keyakinan kita. Mun seandainya kita hidup di masa bahari atau hidup di luar daripada negara tercinta kita Indonesia ini, kayak apakah iman kita? Dan ini mesti kita syukuri. Mesti kita syukuri. Amun kita kada bersyukur, Allah kada menjamin Islam ini akan tetap di Indonesia. Nah, sebagaimana terjadi di Spanyol, Andalusia. Itu negara Islam itu berkuasa itu 800 tahun. Itu di bawah kerajaan Islam Al-Andalusi, Spanyol. Nah, karena itu banyak bangunan-bangunan di Spanyol itu kayak kubah masjid. 800 tahun menurut sejarah itu Islam berkuasa di Spanyol. Karena kada bersyukur, akhirnya wah ini Spanyol apa? Ketika terjadi perang salib, kalah.
Akhirnya dikuasailah oleh kaum kafirin. Jadi orang-orang Kristen menguasai itu. Sehingga waktu itu terjadilah pemurtatan massal. Artinya kaum muslimin ketika itu dua pilihan, masuk Kristen atau dibunuh. Dibunuh itu bisa dengan dibakar hidup-hidup, bisa dengan dipenggal leher, bisa dengan disalib. Nah, kita kadang membayangkan seandainya ujian yang kayak itu kayak apa iman kita. Sanggup juakah kita menjaga iman semacam itu na ujian. Apalagi hendak menuntut ilmu. Kau melaksanakan sembahyang aja sudah syukur. Apalagi menuntut ilmu, kayak apa buhannya tuh. Kan. Jadi bersyukurlah kita lah, bersyukur diberi Allah nikmat aman. Sehingga dengan aman ini kita kawa melaksanakan kewajiban-kewajiban kita sebagai orang beriman. Kita kawa melaksanakan kewajiban-kewajiban kita sebagai orang yang Islam. Kita kawa sembahyang berjamaah. Kita kawa hadir ke majelis ilmu. Syukur, benar syukur. Fayu'dzaru fi dzalik, maka diuzurkan atau dimaafkan seseorang bidzalik pada itu ikhrajis shalah, pada mengeluarkan sembahyang dari waktunya karena ikrah ini. Idza tawaffarat, apabila sempurna syurutul ikrahi, syarat-syarat pemaksaan. Wa syurutul ikrahi, dan syarat-syarat pemaksaan itu sehingga ikrah itu dikatakan sah, arba'atun, 4. Jadi syarat ikrah itu 4. Yang pertama qudratul mukrihi, mampunya orang yang memaksa itu ala tahqiqi ma, atas menyatakan sesuatu, haddada, yang mengancam si mukrih, bihi, dengan itu sesuatu, biwilayatin, dengan kekuasaan, au taghallubin, atau kejagawan. Dasar kawa kayak bebuhan pemerintah Cina, dasar anunya, dasar timbaknya, bila nang urunya kada boleh sembahyang, ada sembahyang timbaknya. Ini wilayah kekuasaannya. Au taghallubin, atau jaga orangnya. Dasar bila aku kada maasi ujarnya, dasar dihentamnya, di smackdownnya. Jaga orangnya, taghallub, jaga. Jadi amon nama maksa itu kakanakan, misalnya kelas tahasus dipaksa oleh kakanakan kelas 1, pian bila sembahyang ulun tinju jinya, jasi ujar nang si kelas tahasus, aduh ini ampun. Akhirnya timbul ada sembahyang. Kenapa ada sembahyang? Dipaksa kelas 1 aja. Sahlan itu.
ada sah ikrahnya, ada sah kekuasaan atau taghallub, jagau. Ngapa kamu ada puasa? Dipaksa bucil aja untuk ada puasa. Nah di Cina tuh sembahyang ngalih, puasa ngalih bila ketahuan puasa. Tapi itu daerah tertentu panang keras, distrik-distrik. Amun ada daerah nang memang di daerah otonomi khusus di Cina tuh ada daerah napan itu. Nah Islam boleh di situ. Syariat Islam boleh, dan di situ ada masjid sahabat Sa'ad bin Waqqas. Sa'ad bin Waqqas itu ada di situ, masjid sahabat itu. Berdakwah sampai ke Cina, ada masjid Sa'ad bin Waqqas, mungkin ada khilaf lah. Mun di luar situ kasihan saudara kita kaum muslimin. Bahkan ada memang di negara apa itu, di negara Eropa itu nang kada boleh masjid ada. Ada boleh masjid ada boleh. Yang kedua, syarat ikrah itu sah ajzul mukrahi, lemahnya orang yang dipaksa, an daf'i ma, dari menolak sesuatu, ukriha bihi, yang dipaksa dia, bihi dengan itu sesuatu. Lemah si orang yang dipaksa itu lemah dari menolak, dari melawan sesuatu yang dipaksakan dengannya. Menolaknya itu macam apa? Misalnya biharabin, dengan lari. Amun kawa lari dari daerah situ, kenapa ada lari? Berarti seorang jodoh hendak sembahyang. Tapi saudara-saudara kita nang di luar sana, dasar nang kayak di Korea Utara tulah, tuh komunis tulah, banyak warganya tuh hendak lari ke Korea Selatan kemana, tapi kada kawa, kada wani, bila keluar hukum mati, hukum mati. Tertekan benar tuh. Korea Utara tuh sadis tuh. Waktu rapat nih, mengantuk, melihat pimpinannya tuh siapa? Kim Jong Un. Haratan belajar haratan rapat dah enak. Kim Jong Un dah. Melihat ada nang mengantuk, timbaknya. Atahuai pamannya seorang kah? Nang apa punya bila menentang inya, bunuhnya. Ada pamannya dang sana kuitannya disuakan menentang lawan inya. Napa? Dihukumnya hukum mati macam apa? Dibuatnya ke penjara, nang penjara tuh berisi puluhan anjing nang sudah dilaparinya berapa hari. Jadi masuk ke situ tuh pada anjing memakannya lagi, nang memakan kemanusiaan itu. Wah sadis itu. Jadi di Korea tuh, Korea Utara tuh lah, orang hendak keluar pada negara itu banyak pada tapi kedua nih, coba bila ketahuan tembak bang. Ada kau lari. Maka seandainya saudara-saudara kita muslimin di situ tuh, kau melaksanakan syariat Islam, kau mengamalkan, syukur benar buhannya tuh, syukur benar. Sebab mereka itu lari di situ tuh kada kawa lari dari situ tuh sulit, dianggap pengkhianat negara.
au istighatsatin atau dengan istighatsah minta tolong. Ada kawa juga nang diintai tolong kadeueun juga menolong. Nang diintai tolong kadeueun juga menolong macam apa? Nah, jadi dua sudah syaratnya tah. Jadi syarat ikrah itu sah. Pertama, mampunya orang yang memaksa atas menyatakan sesuatu yang dia ancam seseorang dengan sesuatu itu. Yang kedua, lemahnya orang yang dipaksa dari menolak sesuatu yang dipaksakan dengannya, biharabin dengan larikah, au istighatsatin atau minta tolong. Yang ketiga, dzannul mukrahi, sangka kuat, al mukrah, orang yang dipaksa. Orang yang dipaksa ini punya sangka kuat, annahu bahwasanya inimtana'a, jika enggan dia, jika enggan kada mematuhi napa nang dipaksakan kepadanya, bila inya kada menuruti napa nang dipaksakan lawan inya, bila inya malawan apa nang dipaksakan lawan inya, fa'alal mukrihu, memperbuat al mukrihu oleh orang yang memaksa itu, ma akan sesuatu khawafahu yang menakut-nakuti dia, hu akan si mukrah, bihi dengan itu ma, dengan itu sesuatu. Si nang dipaksa ini punya sangka kuat, bila aku kada menuruti kehendak inya, dasar dibunuhnya aku, dasar ditimbaknya aku. Itu maka nang ketiga itu ada punya sangka kuat semacam itu. Amun sangka kuat di hati itu menggeretak naraja, menggeretak naraja. Pina begaya aja orangnya, pina begaya aja. Bah itu kada boleh kita melaksanakan apa nang dipaksakan itu, nang kayak kekanakan memaksa lawan nang tuha. Pian bila puasa ulun sikat, oh ya, itu bagayaan narah ini tuh. Ada nang anu ini nang Tuhan dia dasar hendak ada puasa inya. Nah, lalu mau dipaksa itu aja, ayo aku ada puasa, bah, nggak mau nih tak. Yang keempat, alla takuna hunaka qarinatu ikhtiyarin, bahwa tidak ada di sana qarinah, indikasi ikhtiar, pilihan. Nah, indikasi atau tanda disuruh memilih. Nah, ikam sembahyang kadakah, namun nang itu jelas sudah. Nah, kita disuruh bila orangnya itu tuh artinya, nah ikam nah bila kada ikam bila sembahyang bisa kuhukum, nah bisa aja hanyar, berarti bila kita sembahyang bisa dihukumnya bisa kada. Itu masih nomor 3, masih belum sangka kuat tegaran dihukum. Atau nang keempat, ada model nang kita nih silahkan anak model dalam bahasa si pemaksa itu, kita nih model bisa memilih antara sembahyang atau kada. Nah jelas itu tetap kewajiban sembahyang itu mesti dilaksanakan. Atau syariat-syariat lain selain sembahyang, napakah? Kayak puasa, kayak napa? Lain pada syariat Islam, lain pada sembahyang puasa. Pokoknya bila kita dipaksa, kita kada berdosa. Kita kada berdosa. Misalnya kita dipaksa orang agar kita buka puasa,
Dan orang itu memenuhi nang ampat itu. Bukan kita ada berdosa, kita kada berdosa. Tapi nang pemaksaan itu mencukupi 4 syarat itu. Bahkan saat ini kita disuruh menggawin nang haram karena dipaksa, ada berdosa. Misalnya ada bebinian memaksa kita untuk berzinah dengannya, berzinah dengannya. Nangaran bujur-bujur dipaksa, paksain aja. Tapi mencukupilah 4 syarat itu, mencukupilah. Kita ini ada kawan ada menang, bila dipaksa boleh, bila dipaksa boleh. Maka itu aja aku paksain aja nah. Ada kawan ini menang 4 nih, mencukupi kada? Nah 4 nih tak. Amun mencukupi kada berdosa, tapi bila nang kada terpenuhi nang 4 nih berdosa nih tuh. Lari kawaha, buka kawaha. Bahari itu ada bahari, seorang pemuda tampan, seorang pemuda nang rupawan, dia penjajah keliling, penjual keliling barang-barang nih. Lalu si pemuda si rupawan ini dihendaki seorang gadis istana. Nama hendak ini putri keraton, putri daripada kerajaan. Nah, karindangan bibiniannya tuh. Akhirnya napa? Begitu lewat si pemuda nih. Nah, lalu dipanggil si pemuda itu oleh dayang-dayang istana. Artinya tuan putri hendak artinya menukari barang ikam. Barang nang apa kan ditukarinya tuh. Tapi silahkan masuk. Begitu masuk ke istana si putri itu, lawang-lawang dikunci ibaratan. Lawang-lawang dikunci. Lalu jar si putri, aku mahandaki barang ikam. Dasar bujur barang nenek. Ujar, bila ikam kada mau, aku akan berteriak dengan tuduhan ikam seorang pencuri nang masuk ke istana, nah hendak merampas kehormatanku, maka ikam akan dihukum mati, dihukum pancung. Ayo kada gampang nenek. Ini putri ini punya wilayah kekuasaan. Kira-kira menikam itu kayak apa? Bila ikam kada menuruti kehendakku, ikam akan dihukum mati. Dihukum mati itu mulai istana kan, karena tuduhan memasuki wilayah kerajaan dengan tujuan jahat itu. Ini jelas kawa menggawi kawanya artinya apa? Memaksakan apa nang dikehendak, jelas ini kawanya ujarnya kamu dihukum bila kada menuruti kehendakku, jelas nih dia terpenuhi syarat sudah nih. Bukah kada kawa di dalam istana orang minta tolong kada kawa. Mun kita nih ayo bismillahin aja. Tapi nangaran orang beriman
Kada kau lagi nih, kada kau apa-apa lagi nih. Lalu si pemuda itu berpadah lawan si putri. Ulun tuan putri, artinya sebelum kita smackdown, minta izin hendak ke kamar kecil. Hendak minta izin dulu kamar kecil, minta izin. Nah, apa kamar kecil? Burin soleh. Apa nikam? Minta izin ke kamar kecil dulu. Nah, ayo aja putri, jangan lawas-lawas. Aku kada tahan lagi mah ada ngikam. Akhirnya apa, si laki-laki ini masuk ke kamar kecil. Nah, di kamar kecil namanya buang hajat. Lalu hajatnya nang itu kotorannya itu tuh dijumputnya, disapuakannya ke seluruh awaknya. Nah, sampai ke muha-muha kayak orang memasang skincare nih toh. Tapi ini skincare ulahan seorang. Nah, dipalitakan ke awaknya. Dipalitakan ke seluruh tubuhnya. Nah, imbah nito sudah hibak lawan kotoran nito. Padahal luar bungas toh. Tapi kalau kuan nang macam nito, keluarlah inya ke hadapan sang putri, melihat si putri itu tubuh si laki-laki itu penuh dengan kotoran, apalagi mbah makan durian mah baunya kayak apa. Nah, macam-macam. Akhirnya muntah si putri. Nang hendak lagi, malahan jijik. Usirnya, orang gila nih usir. Nah, maka si laki-laki itu diusir dari istana tadi, diusir sambat gila lagi. Ayo ditawari nang nyaman, memilih nang kayak itunya. Akhirnya keluarnya bersyukur karena kada terjadi perzinahan. Maka itu caranya. Nah, bayangkan ayo bebinian tuh lewat kayak apa aja hendaknya lawan ikam. Bila nang kaya itu ikam bepalit muha nang kotoran ikam seorang, kira-kira muntahnya melihat. Udah hendak lagi si putri itu lawan si lelakian itu diusir. Nah, selamat bersyukur. Malam hari mbah buliknya ke rumah beberes ya. Rupanya kira-kira bahas makan nang apa kato awaknya kada sini hilangan baunya. Menjerikit baunya napa? Sadihainya nih, satu sisinya bersyukur terlepas daripada perzinahan. Tapi di sisi yang lain baunya kada hilang. Sadihainya juga bau kada hilang nih. Bau haruk nih toh. Nah, akhirnya guringnya malam itu. Di malam itu si pemuda rupawan ini mimpi berdapat Jibril. Ujar Jibril ini siapa? Jibril nih pimpinan malaikat. Ujar Jibril, wahai pemuda, malaikat-malaikat di langit tumbur memandirakan ikam ini viral di langit. Wah, viral. Ada ikam ini viral juga, cuma di medsos. Napa kepintaran ikam dalam menghindari perzinahan, pintarnya ikam dalam menghindari nang haram, sehingga malaikat-malaikat kagum lawan ikam, malaikat-malaikat memuji lawan ikam, malaikat-malaikat itu salut lawan ikam. Ujar si pemuda, salut Jibril.
cuman nih baunya kada hilang aja pernah. Oh, jadi Jibril urusan bau tenang aja. Maka oleh Jibril diragap si laki-laki diragap oleh Jibril. Tabangunan haratan diragap Jibril tabangunan bau harum kaciuman. Bau harum nang kayak misik keluar daripada tubuh si laki-laki itu. Dan semenjak itu bau harum nang kayak misik itu kada sin ampihan dari si laki-laki itu. Kada sin ampihan sampai inya mati. Di mana aja inya berjalan ketahuan orang, oh bak si fulan ini berjalan di sana. Kamana aja inya duduk kaciuman bakas inya duduk, bakas inya begana, bakas inya artinya bertempat. Pokoknya bau itu awit kada hilang. Sehingga laki-laki itu bergelar rajulun miskiyun, laki-laki yang berbau misik. Laki-laki yang berbau misik kan, sebab inya menghindari perzinahan gitu. Minyak harum tuh kada dari minyak harum bang. Allah Ta'ala tuh kuasa menciptakan harum itu lah, bukan dari minyak harum. Baginda Nabi itu harum beumuran, harum asli baginda Nabi itu. Ada nang hanyar nih di Padang nih, ada Nia Kurniasari ngarannya. Meninggal karena bakti lawan kawitan, mati dibunuh pulang. Bau ini kuburnya harum nih, lebih 2 bulan dah di dalam kubur nih, lebih 2 bulan kuburnya harum terus. Maka harumnya lain harum kambang tuh lain, jadi keciuman. Diarah banyak manusia yang umur 18 tahun aja, 18 tahun bebinian umur 18 tahun, anak orang miskin jadinya becari gimana untuk mengongkosi mamanya, abah mamanya sarak, jadinya nang mengongkosi mamanya nah pian mai di rumah aja, pian garing ulur aja becari jinya mbasa kulahnya bejaja. Ayo tahu isi jinya bakwan bejajan nah. Ayo santriwati ini ya Pak, kira-kira membayangkan sangguplah di era milenial ini nah, nang saraban nang gengsi tinggi ini nih. Ayo bejaja bah, nah bejaja tahu isi bakwan macam-macam menikam sanggup lah kira-kira. Bersyukur ikam kawitan nikam mau ngkusi sekolah tuh, bersyukur benar. Di pesantren aja ikam kawitan datang menjulung duit, kawitan datang memberi duit. Sementara di luar sana, di luar banyak orang yang kada seberuntung ikam daripada segi dunianya. Banyak orang yang kada seberuntung ikam dari segi dunia, hendak sakulah becarinya. Berapa hujungannya? Sabigi wadah itu dijual 1.000. Diambil berapa? 800 rupiah ambilannya, jualnya 1.000. Sabigi wadah itu 200 rupiah ujung. Berjalan puluhan pal berjalan menjajakan tuinya. Nang dicari hujungan 200 rupiah sabigi wadah. Tak kumpul sagan maungkosi mamanya, sagan maungkosi adingnya, sagan mengumpulkan inya sagan sakulah. Ayo. Jadi bersyukur benar kita nih santri putra, santri putri. Sama aja kalau pada ini tuh makhluk Allah Ta'ala juga. Tapi dari segi dunianya kada seberuntung buah nikam beruntung aja. Dari segi dunianya ini hendak sekolah matinya becari menjajawadai
puluhan kilo berjalan menenginin apa, jangankan baja Jawa deh, membawa tarbang aja kulir imba saruan gengsi membawa tarbang. Imba nang membaca Aqidatul Awam boleh ke santri ya belembai aja gengsi membawa tarbang lah. Kenapa? Ketinggalan terbang, urusan saruannya pendahuluan masuk di bis, urusan nang angkut barangnya paling pangulir. Ini kada menyambat siapa-siapa kada nang ini, cuma berataan pinanya. Syukur kayak buah nikamnya syukur. Handak ini kawitan hakun demi memperjuangkan anak nang sakulah menuntut ilmu. Ulo hendak martabak lawan terang bulan, kirimi ulun behujan-hujan kawitan mengirimi anak tok nang tersayang nina. Behujan-hujan, kenapa? Ikam disayang kawitan itu kenyataan daripada Allah sayang lawan ikam. Karena orang-orang penuntut ilmu memang disayang Tuhan. Orang yang penuntut ilmu disayang Tuhan. Kenyataannya ya lewat kasih sayang kawitan yang melimpah lawan buah nikam buntung ae. Coba ikam ampih pesantren. Ampih pesantren nih kam sambil melihat TV di rumah atau sambil mengocau HP. Hari hujan, lapar bahena. Tukarakan pang ulun terang bulan lawan martabak. Tapau dia behi kamu. Tahakun kawitan. Amun ikam menuntut ilmu di sini, betah kada hakun kawitan. Nah apa aja asal ikam menuntut ilmu, karena orang yang menuntut ilmu ini disayang Tuhan, disayangi Tuhan. Bukti Tuhan sayang, kawitan liwar sayang. Tuh sampai kawitan tuh begano aku ngapakah bila kami kawah aja guruai kami usahakan nang penting anak betah mengaji, nang penting anak kuat mengaji. Nah kayak apa kawitan? Nang ayah apa aja tuh anaknya lagi. Mudah-mudahan santri-santri bungin nang santri putra santri putri nah bakti lawan kawitan barataan nah. Jadi anak nang menyenangkan hati kawitan barataan. Nah, jadi yang keempat Allah takuna hunak qarinatu ikhtiyar. Nah, kemudian al-awqat allati tuhramu fiha as-shalah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa minha setengah dari kelebihan atau keutamaan dari sembahyang berjamaah maghfiratudz dzunubi, diampuni dosa-dosa. Kadada manusia ini nang kada berdosa. Kita orang awam nih. Jangankan kita orang biasa, guru bangil aja gen. Guru bangil itu apa? Paguruan guru sekumpul, bepandiran non guru sekumpul, bepadah guru bangil nih. Aku nih jasidin sabukuan dosa.
sabukuan dosa jisidin nakun itu tawadunya Bang Diden. Sampai nang sembahyang aja gen, sembahyang dosa jisidin nakun jahirnya aja ibadat tapi dosa napa ada ujubnya, ada riaknya, ada sombongnya, padahal digawi ibadat toh. Nang digawi ibadat, ayo nang digawi ibadat ya tuh jadi dosa kayak kita orang awam nih. Nah, itu pengakuan guru bangil tuh orang yang wali nang bakaramat kayak itu sidin bepandir aku nisin sabukuan dosa aja sidin. Karena itu Allah sayang lawan kita umat Rasulullah nih. Allah Ta'ala tuh sayang lawan kita umat Rasulullah. Lalu banyaklah amalan-amalan nang bisa menghapuskan dosa. Jadi nang bisa menghapuskan dosa tuh kada mesti istighfar. Istighfar itu salah satunya aja, tobat, istighfar. Tapi kayak kita nih istighfar berapa kali sehari? Sementara 24 jam kita nih hampir kada lepas daripada dosa. Seandainya istighfar aja nang menghapus dosa, kewalahan kita. Kewalahan kada mencukupi istighfar kita lawan dosa-dosa kita tuh. Abu Hurairah tuh sidin istighfar 12.000 sehari. 12.000 sehari Abu Hurairah sahabat Nabi amalan sidin istighfar 12.000. Tahun orang apa pian Abu Hurairah istighfar 12.000 jisidin aku beristighfar 12.000 sesuai dengan dosa-dosaku. Sesuai dengan dosa-dosaku jisidin. Sebilangan dosa-dosaku. Kita 12.000 adalah istighfar sehari. 1.000 kali adalah istighfar. Adalah 1.000 rutin sehari. Berarti kita ini harap pada Abu Hurairah kah? Tamulia kita kah pada Abu Hurairah? Tamulia Abu Hurairah kah pada kita? Mana mulianya kita Abu Hurairah, mulia siapa? Abu Hurairah istighfar 12.000 karena sidin merasa 12.000 kali sidin berdosa sebentar ini. Kita Bang istighfar berapa kali sehari? 100 kali kah? Ada sampat juga. Berarti kita ini mulia benar leh kada sindusaan berarti tuh. Ada sindusaan enggak? Seandainya penghapus dosa itu hanya istighfar, wah kita ini celaka. Kita ini celaka. Karena kita ini jelas lebih banyak daripada Abu Hurairah. Kalau Abu Hurairah sidin merasa 12.000 punya dosa saben hari, kita ini sahabat Nabi kada, alim kada, apalagi wali, makin nyai kada. Berarti dosa kita ini berapa puluh ribu sehari. Lalu Allah Ta'ala tuh tahu lawan keadaan umat kekasihnya Muhammad di akhir zaman nah. Istighfar kulir, tobat kulir, maka Allah jadikan banyak amalan-amalan yang bisa menghapuskan dosa dari umat kekasihnya Muhammad. Nah, diantaranya adalah sembahyang berjamaah. An Utsman radhiyallahu anhu annahu qala, dari Utsman bin Affan beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendengar aku akan Rasulullah yaqul bersabda, man tawadda'a, barang siapa berwudu, asbaghal wudu'a, maka menyempurnakan dia akan wudu. Menyempurnakan wudu ni rukun-rukun wudu nang 6 digawi,
sunat-sunat wudu digawi, makruh-makruh wudu ditinggalakan. Nah itu ngarannya isbaghul wudu, menyempurnakan wudu. Jadi ngaran menyempurnakan wudu itu napa? Rukun-rukunnya digawi, sunnah-sunnahnya digawi. Sebagian besar sunnah amun beretaan kita kada juga sebagian besar sunnah digawi. Nah makruh wudu ditinggalakan, itu sempurna wudu. Tsumma masya ila salatin maktubatin, kemudian berjalan dia menuju sembahyang fardu. Fasallaha ma'al imami, maka dia mengerjakan sembahyang itu beserta imam. Berjamaah artinya sembahyang berjamaah. Ghufira lahu dzanbuhu, diampuni baginya dosa-dosanya. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atani al-lailata, datang akan aku malam tadi, atin oleh uranang datang, min Rabbi dari Tuhanku. Faqala li, maka berkata utusan nang datang dari Tuhan nih, berkata bagiku, menyampaikan salam Tuhan, menyampaikan pesan Tuhan nih. Nih pesan Tuhan lawan baginda Nabi, ya Muhammadu, hai Muhammad, qultu, aku berkata, labbaik Rabbi wa sa'daik, inggih pun wahai Tuhan. Labbaik Rabbi wa sa'daik itu bahasa kita aja, inggih pun. Nah itu menyahuti nang lembut, menyahuti itu ada nang kasar, napa? Wah inilah napa, ada jenis inggih pun. Nah lain kelak. Jadi kalau bahasa kita tuh labbaik Rabbi wa sa'daik itu inggih pun. Nah, itu aja nyaman debitnya. Qala berkata, hal tadri fi ma yahtasimul mala'ul a'la, apakah engkau tahu pada sesuatu yang berdebat al mala'ul a'la, kelompok yang tinggi, yaitu para malaikat-malaikat di alam malakut. Napa nang diperdebatkan mereka, nang diperbincangkan mereka. Qultu, aku berkata, ujar baginda Nabi, la a'lamu, tidak tahu ulun. Fawadha'a yadahu, maka meletakkan Tuhan yadahu akan tangannya. Nah ini bahasa kinayah. Bahasa kinayah. Allah laisa kamitslihi syai', Allah kada sama dengan sesuatu jua pun. Allah kada sama dengan makhluk ciptaannya. Ini mesti kita itikadkan. Ini bahasa-bahasa kinayah. Allah Ta'ala kada boleh dibayangkan. Kalaupun ada hadis bisa turun Tuhan, itu maksudnya turun rahmatnya, turun karunianya. Itu yadullah ma'al jamaah, tangan Allah bersama jamaah, maksudnya nang apa? Karunia Allah, anugerah Allah. Itu aja kita takwilakan. Jangan kita membayangkan Tuhan itu punya tangan seperti tangan manusia. Allah punya mata seperti mata manusia. Allah punya wajah seperti wajah manusia. Itu penghinaan bagi Tuhan. Pokoknya nang sifat 20 itulah nang diyakini bujur-bujur laisa kamitslihi syai', itu nang mukhalafah lil hawaditsin itu. Nah di antara sifat 20 itu lah
nang dinahapi bujur keyakinan tok. Saya kira jangan sampai kita ini keluar dari ajaran ahlu sunnah wal jamaah itu nang mukhalafah lil hawadith. Tuhan itu kada sama lo nang baharu. Tuhan kada sama lo nang baharu. Napa nang terbayang, napa nang tapikirakan, napa nang tagambarakan, napa nang tahayalakan tentang Tuhan, Allah kada sama. Allah kada sama. Nah itu aja. Punya bila ada di anotut tangan Tuhan aja. Hendak di arti tangan itu sekadar arti aja. Cuma Allah tuh tangan Allah kada sama tangan kita. Tapi amun hendak selamat, hendak kadang alih takwilakan artinya tuh anugerah Tuhan. Kenapa mati tangan di arti anugerah? Karena dengan tangan seseorang menganugerahi, dengan tangan seseorang memberi. Ya Allah. Nah itu artinya. Amun Tuhan disamakan nang baharu penghinaan lawan Tuhan. Contoh aja nah ini dalil akal nah, dalil akal nah. Ikam manusia, ya kada? Ikam manusia, iyalah. Nah manusia tuh derajatnya mana, tingginya mana, mulianya lawan binatang. Tinggi manusia kah? Tinggi binatang kah? Mulia manusia kah? Mulia binatang kah? Nah sekarang si manusia nang lebih mulia daripada binatang itu ada yang rupanya mahirip rupa binatang. Kita ambil contoh misalnya binatang sini kambing misalnya. Walaupun di alam perkambingan tuh kambing paling bungas, paling tampan, paling gagah, tapi menurut perkambingan. Lalu ada manusia nang rupanya kayak kambing. Kira-kira itu satu keuntungan kah, satu keaiban kah? Hah? Aku betakonan bebinian nah, amun ada orang sugih menjujurikan 100 miliar. Tapi rupanya kayak kambing, aku legang. Kada aja. 100 miliar jujuran. Tapi muhanya kayak kambing. Ayo, padahal manusia lawan kambing aja tuh. Pikirakan. Atau ada orang bungas. Rupanya bungas. Awaknya gagah. Tapi sekali bebandir meja. Hah? Sekali bebandir. Hah? Hakun lah juga bunikam hakun lah. Enak ngalih. Ikam kunikahkan dengan Maimunah binti Dargum dengan jujuran 10 juta. Meja. Ya Pak. Dahakon ini Allah Ta'ala Tuhan semesta alam nang derajat itu paling mulia dipadahi rupanya kayak rupa manusia. Hina benar Allah Ta'ala tuh, hina benar tuh penghinaan Allah Ta'ala itu penghinaan. Allah meletakkan tangannya antara dua belikatku, dua bahuku. Dua bahuku artinya anugerah Allah Ta'ala tuh mengalir kepada baginda Nabi. Hatta wajadtu bardaha baina sadiyai, hatta wajadtu sehingga aku dapati bardaha dinginnya baina sadiyaya antara dua susuku. Auqal fi nahri pada leherku. Lalu imbas sudah dianugerahi Tuhan, artinya
anugerah Tuhan itu karasaan datangnya sampai Nabi itu merasakan dinginnya itu anugerah di dada sidin, hibak dada sidin lawan ilmu pengetahuan. Lalu ujar Nabi, fa'alim tu, maka aku mengetahui ma fis samawati wa ma fil ardi, sesuatu nang di langit dan sesuatu nang di bumi. Nah, itu. Jadi Tuhan langsung nang malajari Nabi itu ilmu itu ampun Tuhan. Dari Tuhan beri nang mengalir limpahan ilmu dari Tuhan ke dada Nabi sampai Nabi aku merasakan dinginnya itu dinginnya anugerah itu masuk perasaan sampai di antara dua susunnya merasakan hibak dada Nabi dengan ilmu. Auqal ma bainal masyriq wal maghrib, aku mengetahui sesuatu nang antara timur dan barat. Qala berkata Tuhan, ya Muhammad atadri fima yahtasimul mala'ul a'la, apakah ikam tahu pada sesuatu yang berbantah, artinya menjadi topik hangat pembicaraan nih, itu menjadi bahan diskusi. Yahtasimu itu arti berbantah bang, maksudnya apa? Menjadi topik hangat, pembicaraan hangat di kalangan apa? Kelompok nang tertinggi para malaikat-malaikat di langit. Nah apa? Nang dipandirakan pinarami benar memandirakan, apakah memandirakan Presiden Prabowo kah? Nah, ada sekalinya. Qultu na'am tahwai, napa nang dibicarakan di langit itu tahu aja Nabi. Fid darajat, pada meninggikan derajat, wal kafarat, dan pada nang menghapus dosa, wa naqlil aqdam ilal jamaat, dan memindah kaki, artinya melangkahkan kaki, ilal jamaat, menuju jamaah, menuju sembahyang berjamaah, itu maksudnya al hadis. Nah, kemudian wa minha anna man hafadha 'alal jamaah nala jaizatain, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa ala sayyidina Muhammadin bil akhirin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika asmaul husna ya ghaffar ighfir lana min kulli dhanbin minal aqbali wal asghari ya'lam wa la ya'lam ya razzaq dzul quwwatil matin warzuqna